Кияса шоръёзо школаын уж пӧзе. Татын дышетскисьёслы огъет дасяло коворкинг, мукет сэрегаз медиазона интыяськоз. «Ступеньки» нимасько, для коворкинга. Вот отын тӥни школьникъёс пукозы, ял карозы, кылзӥськозы. Татын ещё лэсьтом на дополнительное освещение. Так, буялом, шпаклеватьтом та тани ваньзэ, комнатаез целиком. Ваньмыз та быдэстӥське «Точка роста» ӵектос улсын. Дышетонъя туала центръёс Россия азьмуртлэн ӵектэмезъя усьтӥськозы. Озьы ёрос школаосын пиналъёслы цифровой но гуманитарий ӧръёсъя выль но паськыт луонлыкъёс кылдозы. Кияса школа но туала тӥрлыкъёсын узырмоз. Для технологии очень хорошая тоже будет материально-техническая база. Это 3D-принтер, МФУ, ноутбук мобильного класса в количестве 10 штук. Со сяна, смартфонъёс, квадрокоптеръёс, синтезаторъёс, ОБЖ тодметлы манекенъёс но трос мукет арбериос ваемын луозы. Оглом та школалы федерал бюджетысь 3 миллионлэсь ятыр коньдон висъямын. Выль сямен ужаны дышетскозы педагогъёс но. Соослы вуоно арняысен дистанционной амалъя курсъёс ужаны кутскозы. Кияса ёросын куинь ар ӵоже ньыль школаосын «Точка роста» ӵектос усьтэмын луоз. Нырысетӥез туэ Кияса школаын. Вань школаосты татчы вайыломы, та нылпиосы могут, автобусъёс вань. Нылпиосмы ӧжыт школаосын, ваньзэ можем вайылыны, возьматыны, дышетскыны. Дополнительной возможностез тани сельской нылпиослы, мар-а шуом, эшшо но усьтӥськогес на. Соос быгатозы адӟыны ваньмыз, тани кванториум шуиськом, соос уг адӟо, мар со кванториум, ваньзы ветлэмзы ӧвӧл городэ, а татын соос адӟозы, мар со шуыса. Та ӵектосъя гурт нылпиослы но тодон-валанъя паськыт ӧс усьтӥськоз. Элькунамы «Точка роста» ӵектос 157 школаосын ужалоз. Нош туэ 42 дышетсконниосын та центръёсты усьтозы. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».